sabotage โอ้ their โหเพลงแนวคันเทพมากครับสวัสดีครับพบกับผมด้วย JLL อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา reaction คลิปของ God of War from the Wild at the PSS หรือ PS4 นั่นเองครับแล้วก็ Far Cry Open World Gameplay Demo PS Underground นะครับก็เราจะไปดูกันนะครับว่า God of War นั้นได้เปิดเผยคลิปอะไรบางอย่างนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคือคลิปอะไรเสียงเรียกจากปากนั่นหรอมันคืออะไรนะเราก็จะไปต่อด้วยFar Cryนะครับงั้นก็ไปเริ่มกันเลย Let's go Gather round, mortals. For the first time, hear the tale of young Atreus' maiden trip into the perilous Norse wilds, where malice and danger abound. Attempting to help a vulnerable creature, the boy wandered out beyond his protected woods alone. But I can't tell the whole story here, can I? You'll have to step inside. Atreus awoke to find his father missing. Not that there was anything unusual about that. Tasked with retrieving their dinner, Kratos would often take leave on day-long hunts. Why it took all day, Atreus never fully understood, but he knew better than to ask. After a quick breakfast, the boy got up and headed outside to practice his archery. He drew his bow taut, let his deep breath loose, and released an arrow. It sailed far beyond his target, becoming just another stick in the woods. The boy sighed. He'd have to find it later, likely when he wasn't looking for it. Determined to hit the target this time, he grabbed another arrow and focused hard. He held the string till his arm burned and let it fly. A bullseye! Well, almost. Maybe if you looked at it from a certain angle. You know. His mother called, and though he wasn't quite done yet, Atreus put his arrows down and went inside. Every day she would teach him, mostly language and archery. Honestly, the kid was pure dead brilliant, reading and writing on his own already. Today she gave him a lesson he was especially excited about. The creatures of the Norse wilds. Berserkers, trolls, witches, and even the undead. After answering her son's many questions, Atreus' mother sent him back out. He fired a few arrows, missing with most of them. He wasn't a bad archer, really, but he wasn't easy on himself either. Frustrated, the little bairn sulked off into the woods. Don't sulk yourselves. Follow the boy to the next area. Atreus climbed up and sat cradled in the branches of one of his favourite trees. On days like this, he liked to close his eyes, listen to the forest, and let his mind wander. This kind of solitude never felt lonely to him, perhaps because he could hear things others could not. Ever since he could remember, the thoughts of others, animals mostly, could intrude upon his own. He couldn't much control it, and he didn't tell his mother or father of it, but it only added to the boy's absolute captivation with what adventure might lie past his all-too-familiar woods. As Atreus craned his head in an attempt to hear even farther, a desperate cry for help crept in at the edges of his mind. Not a whisper in his ears, but rather a shout inside his skull. Atreus shot up, and as he did, heard a second voice, a call to adventure, taunting him with the promise of a hero's journey. He jumped down from the tree and ran toward the voices. They grew louder and louder, overwhelming him to the point that he halted abruptly, stumbling as his inertia nearly overtook him. He hesitated there, knowing it would displease both his parents to venture further. In response, the voices only grew more urgent, demanding his attention. The lad could barely concentrate with his cacophony filling his head. He decided to follow the cry for help. Even as he did, the other voice derided the boy, calling him a coward. But if Atreus were to disobey his parents, it would have to come with good reason. Surely, he thought, they couldn't be too upset at him for responding to a distress call. Nearly convincing himself this might be true, Atreus took a deep breath and stepped out of the protected woods he'd known all his life into the foreboding Norse wilds. Delve deeper into the woods, unless of course you're too frightened.
Making his way through Midgard's unfamiliar terrain, the pained cry of a wounded doe rang out, carrying on the faded breeze. After attempting to study the patterns of nearby tree roots to use as a guide back home, he set off in the direction of the injured animal. He imagined himself as the gods from his mother's stories, travelling to distant realms on the great tree Yggdrasil. He was brave Tyr, mapping the unknown for the good of all the realms. He was the mighty Ullr on a hunt for honour and glory. He was lost, completely and hopelessly so. The woods now seemed to be a repeating maze of trees and jagged boulders. His growing panic was interrupted by sharp screams of agonising pain. The wounded animal was near and in true peril. Forgetting his own dilemma, Atreus shot toward the cries of the beast. And there, in a clearing near a creek, he saw it. A wounded doe lay on the ground. The matted, blood-stained fur on its chest heaved up and down as it struggled to breathe. An arrow jutted out of its neck. But what hunter would seek an innocent doe and fail to finish it off? The animal looked Atreus straight in the eye. The one he had called had come. You're safe now. I'm here, Atreus said, clumsily attempting to comfort the poor soul. You can let go. The doe's strained breath became shallower. It took one final gulp of air in and ceased to move. Atreus laid his hands on the doe's heart and softly recited Norse death rites, inspired by his mother's teachings. The boy sighed, and his eyes drifted upward. As they did, he noticed there was far too much blood on the ground for a simple arrow wound. The red stains in the snow trailed off into the deeper brush. Atreus jumped to his feet to follow it. What horrors await at the end of the trail of blood? There's only one way to find out. The boy didn't have to go far to understand. The trail of blood didn't belong to the doe, but to the hunter, who now lay in pieces at Atreus' feet. His stomach rolled as he took in the scene. He held his breath, attempting to let the nausea pass. And that's when he heard something else. Something hidden by the dark forest, mere steps away and still breathing. He turned to see two creatures from his mother's stories. Heaving, vile, undead monsters of pure rage. Draugr. Atreus' eyes grew wide as they met the empty sockets where the Draugr's eyes were supposed to be. The larger one roared, then it charged. The boy went for his quiver. He found an arrow, lost his footing. Crashing to the ground, the Draugr rushed ever closer. The larger one plucked Atreus from the ground. The monster bellowed, spraying rotten teeth and flaps of decaying gums. Its half-tongue flailed blindly like the death throes of a headless snake. It was disgusting. In desperation, Atreus stabbed out with his arrow again and again and again, and by pure chance he connected, striking the Draugr through a hole in its skull. The monster dropped as it continued to scream and stab. The boy had no time to celebrate. As the second Draugr raised his blade, Atreus shot an arrow. It exploded against the Draugr's sword, shattering it to pieces. Quicker than the boy could react, a shard of the blade sliced into his arm. He yelled out in torturous pain. But as the Draugr drew in for the final kill, Atreus wasn't afraid anymore. He was angry. The blinding pain turned to white-hot rage as his ears pounded. His vision glazed to pure red. As the creature bellowed with fury, so did Atreus. Two warriors with nothing left but anger and pain. The last thing the boy saw before the world went black was a ghostly white hand grabbing the Draugr by its throat. A small quiet question escaped Atreus' lips. Father? Oh, ปาโทขวานนะฮะอาวุธเขาประจำในเกมนี้แล้วก็ชุดของพ่อแล้วก็ชุดของลูกธนูด้วยโอ้โหของเล่นในสมัยเด็กของลูกชายของเคโทสนะครับ
โอ้โหเพลงมันกระตุ้นอารมณ์เหลือเกินนี่ไงมีดล่าสัตว์ในฉากตัวอย่างแรกเลยครับโอ้โหของเขาดีจริงๆเรามาดูคลิปกันต่อไปนะครับคลิปนี้เป็นFar Cry Open World Gameplay Demo นะฮะจาก PS Underground นะครับก็ไปเริ่มชมกันเลยครับมา But I remember, people talking about this, like, why is the car on fire? Because it's awesome. It is. โอ้อะไรวะเนี่ย Dangerous, awesome. โอ้ทางที่อีเวนต์เหรอไม่ใช่เด็กๆแล้ว Welcome back to PlayStation Underground. On today's show, a very special guest and game. โอ้รู้สึกว่ามันจะยาวไปนะฮะเดี๋ยวจะหาคลิปอื่นแล้วกันอะไรนะฟาคาย5เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องขออภัยด้วยคลิปนี้มันยาวมากๆอะไร resistance หรือเปล่านะผิดนี่นะครับเป็นอันใหม่ครับเป็นฟาคาย The Resistance Trailer นะครับ Ubisoft ต้องขออภัยด้วยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเป็นยังไงก็มาตรฐานนะครับก็จะมีเลือดแล้วก็ความโหดร้ายแล้วก็เกี่ยวกับคนแรงต่อผู้บริสุทธิ์สาเช็คเสื้อภาษาที่ดูแข็งกระด้างก็คือคำหยาบนี่นะฮะแล้วก็มีการใช้ยาแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยคือยาบ้าและแอลกอฮอล์นั่นคือเหล้าเลยครับไปดูกันเลยครับ ว้าวตายหมดเลย Ubisoft The world is going to hell out there. Eden's Gate is Boy. the center of it all. โอ้โห You want to get out of here alive? ขาด Gotta make them feel the pressure. วิ่ง Sabotage โอ้ their โหเพลงแนวคันเทพมากครับ destroy their convoys and their guard โอ้โห stations. You ว้าว remember, the more you play with their nerves, the bigger their reaction. And That's what- nerves, they've got yeah. lots of it. เฮดช็อตปะล่ะ Good people. เจ๊เฮ้เลยเฮดช็อต All they need is a spark. โอ้โหไฟแมนเลยเฮ้ The มา more แล้ว you มาแล้ว operate a region, the more the resistance meter will เลย grow. เฮ้ช่วยเรา More เยอะ resistance มาก means more people who fight by your เลยเฮ้ชาวดีนะเลยอ๋อไม่มีด้วย Let's make sure we โอ้โห don't เฮลิคอป miss เตอร์โอ้โหระเบิดโอ้รถออติมัสพามฟาคาย5ว้าวโอ้สุดๆอะไหนๆก็ยาวๆเลยเนาะเราก็ขออีกคลิปหนึ่งเลยฮะฟาคายนิวเกมเพลย์อินฮอลแลนด์วัลเล่นะฮะก็เราดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมแปลไปครับเหมือนเดิมโอ้สลิงมาระเบิดอย่างเท่นี่เทปแม่งจิบคอนั่นไงFar Cry 5 is the biggest, most open Far Cry to date. โอ้โหขับรถชนนะฮะเกมนี้นี่เหมาะสำหรับ17 ปีขึ้นไปครับเพื่อ18 บวกนี่แหละชนแหลก blowing up their stuff. resistance. How you do this is โอ้โหยิงกล้องนี่ทุบเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อผู้หญิง more จะ or less เป็น from the ผู้ get-go. นี้แหละ The entirety of Hope County is yours to explore. ขับรถ However ไป you ขับรถ like, ไป truck, helicopter, or fast travel wingsuit airdrop. อย่าเฮ้ยพาราชูทด้วยนึกว่าเพลงได้กาว Trailers might reveal prepper PUBG. patches protected by puzzles or challenges or Wolverine. โอ้โห Or you might find signposts that reveal picturesque cliffs from which อ๋อ you สามารถโดดร่ม can ได้ go. จุดนี้ You might even discover a plaque commemorating the impossible deeds of 70s daredevil Clutch โอ้ Nixon. วิ่งข้ามอีเวนต์ Be able to say recreate his literally on fire rally Oh, run through oh. sprinkled checkpoints that delay your Oh, inevitable that's a guy, man. explosion. As
As with any Far Cry game, however, some of the best โอ้โห unpredictability แม่ง itself. มาฮะ You've got cultists, ได้จับไม้ vehicles, พายไหม fire, and extremely violent โอ้โห enemies ไม่ running ไม่ at once. It only takes a second for a mission to go from high-tension stealth ได้ to ที่ berserk carnage ฮันโซครับ as เป็น that ฮันโซ incendiary arrow missed a cult ฮันโซจะแข่งโอวาทครับ bull instead. โอ้โหกระทิงไ Far ม่ฟัน Cry หรือเปล่า 5 also expands one of the best parts of earlier games, scouting out enemy outposts, methodically hunting down all ได้ the ที่ defenders, and ปาดหาลูก conquerors พัก for your side. Not only are outposts everywhere in Hope County, clearly marked by columns of black smoke, but all across the ม map อเตอร์ you ไซค์ find prominent citizens ไล่เฮ้โอ้โหธนูเป็นระเบิด helping them push back and ไล่ reclaim เฮ้เบิร์นมัน to join you in battle, or at least give you more intel about the cult's อย่า activity. ไปกลัวอย่าไปกลัวฆ่ามันนี่เฮ้ As you reclaim territory from the cult, destroy เอาศ their พมัน property, and generally interfere with their เขาจะ plans, เล่นแรงหน่อย you'll ครับ fill a resistance meter for the region you're in. นี่เฮ้ This region of Hope County has 4 levels of resistance, and when you hit a new tier, the cult will step up its armaments and เรียบ tactics. ร้อยนี่เฮ้เฮ้ Once ช็อต Rebels' property is back under their control, Power, you'll be power. able to recruit them to follow ทับ you อะไร into fire, giving them orders with the D-pad and using อะไร their ยิง skills ยิง to help อะไร them นี่ขังหมาแค่นี้ก็ขังหมาออกไปเลย looking to fight back, and each outpost you liberate will unlock at least one fresh ปฏิวัติ experiment ดื่มแล้วสิ้นใจไหมครับ ready and eager to watch Okay. your back. You can run with อยู่คนเดียวอย่าให้มันรอด perfect for tackling the side quests that each outpost opens up, which โอ้โห will เล่น allow you to RPG spend เลย on more ammo and better guns. Guns for ฉาก hire สวยนะ is ผม good ชอบ to นะ fight. yes They can also revive you if you fall in ลุก battle. ลุก And you'll need to do the same for them, Sure, which sure, can sure, be a sure. little challenging under heavy fire. ลุก Don't let it bother you too much if you can't reach them in time though. They won't die, but they'll also be Oh, down no. for a while as they recover from their injuries, after which you can recruit them again. Also be aware that any cultist you take down but don't kill can พูดเดียวกัน also เปล่า be revived by ไม่สามารถยิงได้ทั้งหมด Be sure to finish him up. ให้มันรอด Far Cry 5 is an adventure you มึง can ทำอะไร explore. ไม่เห็นมึง And ตื่ the น fact ได้ that ที่ you ระ have เบิด sideways สวย in a แบบ second ไมเคิล because เบย์ you ran เฮ too ด close ช็อต to a ไปเล่นเป็น seemingly ดอก harmless turkey is a big part of the fun. Hope County is wild and unpredictable. ยิงก็ได้อะ Find out how wild when Far Cry 5 launches on March 27th, 2018 on PS4 ทำอะไร and อย่า PC. In the meantime, be sure to subscribe to this channel for more on Far Cry 5. โอ้โหเป็นการพากย์ที่มันมากครับ yes ก็จบไปแล้วครับกับ God of War A Call from the Wild แล้วก็จะมี Far Cry The Resistance Trailer แล้วก็ Far Cry New Gameplay Valley นะครับก็รู้สึกว่า God of War นี่ก็ในเรื่องยาวเนาะผมก็แปลผมก็นั่งฟังอยู่ก็พอแปลได้บ้างครับแต่ปากไม่ได้ขยับก็ขอโทษภัยด้วยในนั้นทีนี้นะครับเห็นชุดแล้วแบบเขาจะพาไปเล่าเรื่องราวของเด็กน้อยครับที่แบบสามารถมีพลังที่สามารถแบบโอ้ได้ยินทั้งสองเสียงครับเสียงเห็นความชั่วร้ายและเสียงเห็นความดีแล้วก็สามารถส่งวิญญาณสู่สุคติในวันล่าได้เลยถ้าผมไม่ผิดนะแล้วก็ความร่วมมือกันของไอ้ลูกชายคนเนี้ยกับเคโทสนะครับพระเอกภาคเก่าของเราหรือพี่โลนของเราพี่โลนซ่านะครับที่ฆ่าเทพหมดเลยก็หลังจากนั้นพอเล่าเรื่องเสร็จปุ๊บก็จะพาไปที่กระจกต่างๆเลยว่ามีของอะไรบ้างก็มีของที่โผล่ในเกมเพราะมีของเล่นลูกชายด้วยแล้วก็ที่ถัดไปที่ผมเห็นน่าจะเป็นรูปปั้นของหนูโมเดลของทั้งสองตัวละครนี่นะครับความเล่นก็อยากเล่นครับแต่ตังค์ไม่มีผมใช้แม็กบุ๊กด้วยอะไรไม่ได้เซ็งเลยต่อไปนะครับเป็นFar Cry Resistance Trailer นะฮะก็จะโหเนื้อเรื่องและความเข้มข้นเยอะมากโหแคมเปญนี่น่าสนุกมากมีฮันโซ แล้วก็มีหมามีสัตว์มีมนุษย์มีแบบว่านักเล่นเพลิงด้วยโอ้อาวุธจับกันจัดนะถือว่าภาคนี้ก็สมกับการที่เราคอยภาคนี้จะเป็นความรุนแรงอย่างมากครับเพราะว่าจะมีโจเซฟนะครับซึ่งเป็นนักบุญเป็นเสมือนพ่อครับพ่อเนี่ยพ่ออยู่ในบาทหลวงนะบาทหลวงเขาจะเรียกพ่ออะไรเงี้ยคุณพ่อประทำอะไรเงี้ยก็จะสั่งให้แบบว่าล้างบาปในการฆ่าคนผู้บริสุทธิ์มากมายครับมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยเราก็ต้องมากำจัดพวกเขาให้หมดเลยซึ่งในตัวอย่างนี้เห
เห็นอะไรหลายอย่างที่แบบว่าน่าเล่นมากๆแล้วก็ New Gameplay in Holland Valley ครับรู้สึกว่าอันเนี้ยครับมันจะเป็นการบอกเล่าว่ามันในเกมนี้มีอะไรให้เราได้เล่นบ้างมันจะมี Quick Time Event โหลดล่มได้ด้วยแล้วก็ช่วยเพื่อนแล้วก็ถ้าช่วยไม่ทันก็เพื่อนอาจจะตายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าช่วยเพื่อนแล้วได้เป็นพวกเลยแล้วก็ความสามัคคีในทีมมีการแบบว่าถ้าเราทีมเยอะเราก็สามารถชนะมันได้มีแอบรอบเล่นกระโดดมาทุ่มอะไรเงี้ยเหมือนแอสซัสซินอะไรเงี้ยแล้วก็เอาบุญนี่จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวแล้วก็เพื่อนของเรานี่แต่ละคนก็มีความสามารถในการโดยเฉพาะผมชอบเครื่องบินนี่แหละถ้ามันเกิดอะไรที่ผมแย่มากๆเลยแล้วก็ที่ภาพได้คือมีฮันโซครับผมว่ายิงธนูโคตรแม่นโอ้โหสุดยอดจริงๆน่าเล่นครับก็จบไปแล้วครับกับการรีแอคชั่นครับทั้ง3คลิปนั่นเองครับผมแต่ก็ต้องบอกเป็นแค่คลิปเดียวนะครับคลิปเดียวยาวมาก9 นาทีเนี่ยแล้วก็ฟาคายแล้วทั้ง2คลิปนะครับก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างได้เลยนะครับผมอยากให้เราให้กำลังใจก็อยู่ที่ใต้ข้างล่างนี้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ที่หายไปนานเพราะว่าไม่ได้ทำหนังอะไรเพราะว่ามันจะปั่นอีเวนต์เกมมือถือครับช่วงนี้ติดเกมมือถือเฟกแกดวอเดอร์มากไรเดอร์คอมเมนต์ซิตี้มากจริงๆอยากไลฟ์สดนะไลฟ์สดในการเล่นเกมมือถือแต่มันพวกแล้วก็เครื่องคลื่นอะไรมันต้องใช้เงินมหาศาลในการซื้อเลยในการใช้ Wi-Fi ในการที่จะทำให้โทรศัพท์สามารถปล่อยรหัสที่สามารถซิงก์กับคอมได้ครับเซ็งเลยก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับก็สวัสดีครับตอนนะขอรับสวัสดีครับ